Shall by my head be burdened, need a load of guilt and shame. But the hands of Jesus touched me, and I am no longer the same. Sing, He touched me. He touched me. Oh, He touched me. And oh, that joy that touched my soul. Something wonderful happened, and now I know He touched me and made me whole. Say tia, say tia, oh Alinga mafa, oh gisale aisema lama lama, oh oh Yesu na paimai wa osa olo soai na pai mai yo na pai mai e olinga olo uanga sa tubulong loso. Yo wa o iloa na pai mai lene wa o sa o loto ai lene wa o sa Mabaptai ni fiafi fo yatu oli inga. Am talia fo ile pokalami ni fiafi. Maso wala watu ila ufio ile fiafi mananga faftai tele. Ya ilipale me fe amunga mwenga misi fo. Ya ole toto ngao ni yaso safi nga yai ya. Imato fo malama ufano fi amunga mwenga. Pita yo leo mato ya ile fiafi ya la ufio. Moni lama upo ni pese. Sai tia I mato ya venga mafa. Tele le mefe ngai mal mafa o fau ni yaso. Ngai tafo ile lo mato mutua. Yo faiva mbana. Mabala awina. Ya evi ya la ufio. Tama ya ilo wanga le amtango le polo kalame. Ya se yo lo fai wina. Fa mo fo fa fongo ngata mato u. Ya vi ya lo swafa Yesu. Amen. Amen. Ya li tayet ma sheka bukana meri I ya li atalo fatu ni fiafi bo wole ava no mo fu ila lao ya special toy long mo le telefoni ya mfati no fo polo kala mel ni fiafi o le utato ye tato polo kala mel le fatu tu e o like amen o se polo kala me ye masani ona fati no ine ya fiafi o stoft itasi ya ma ua male masho tu finele ya po ma o foi martinal ai nga ia vi ia le tua le ila fia patalo fatu ma o folo fatu foi ia li swa faloto mo lunga ia malau tele o tatu o li faola
o Yesu Keriso ile fiafi. Amen. Praise God. Mangaya ia upol peselen na pesenik. Arima. Amen. Peselen na uswan le. Hallelujah. He touched me. Sapa imaile atua. Sapa imaia isepa I binga ese. Ia ngata fu ile ia olona ngali. Ya atalo fat. Sinfinga long fa le utela suta fa talo fa ko tatu ai ngapo ai na wa Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Yele tole ni fiafi fatalo facha tato ainga. Yung faina away mai ni tula ya yele li malo le ngalue malo on side. Ya malo fo emotiu tema five ole ni yaso ya wai una. Por ni yaso yo lo tuma mai pele anga leo tamaya te tato. Ya nanga leia te tato ia mea sa tato wanga ele yaso ya fa sa ele lo fa malanga leo tamaya wa tato mawane ya fiafi mawane ya vanoa faina tato paso ai fo ile anga leo le li. Amen. Praise the Lord. Ya ola telefoni o te longa le pe tau tuai ya lo telefoni le ne la mo pe ya fa talo fa le ne fiafi ya ole sumale Fatonu pole le TV. Oh iya. Kalau batu ini semua ini. Betul. Ya ini. Yang ngata fo ile ya. Praise the Lord. Ya fatalo fatu fo I. Ole mention le pasta ya lungo wingo le mai mo mai ya ni shatato ainga ya le pasta ya na nai fe ainga. Ya le tua fatalo fatu fo I le falito ya Florence. Praise the Lord. Ya. Ya mashatato inga wale mau atu le nia fiafia. Patalo fatu le suafa manu malo Yesu Keriso. Ya tailo away mai ya mai mo mai fo ile nia fiafia fa manu ya atu le atua. Praise the Lord. Ya via lili ole fatalo falna ma lima tu atu ile fiafia ile lo fa so lili. Ele levana mana va mai. Ele mama pale mai fo mo ngia fa ile me ai van fo ile fiafia. Bieleli ya orkele yo le mau me le yaso mal me fo ile wai ai ya paka mama ngava ma ya upung sa ya ese fo la makango le tau sang ama ya ile tele na wa ole temi fo ipikel fa na u temi fo i umai ya na ya onga ile fiafi ma pikil fa na ya ai anga le ya le li mo wal ma lo si olo o pa pena fo fa so mai tamale. Amen. Ya ma lo si le taimi ma le taimi ya bi ia la leli utato feilwa lo ia pe la ngal leli ya kia ma ke usu peselia he touched me. Ya bi ia le tua ono le atalo fatu ile sunga ya junior and sepa e pole fatu fil ya ni be mali li sunga le ya atalo fatu ile ngal leli ni fiafi ole pokala mi yo ole fatu tua ola ali makri ya ma o mai an ia fiafi o lo tu mau pe ta tu lunga ile tua o lo tu mau fo il fa tua ia te ia i me uma la lo faia o te tonu fo ia ele ia se si me lunga tu le ta tu lunga mal fa tua o ke isiano. Amen. O te lo ia uang fa pe e a fo ia vai fa tua o ke isiano o le evan ko ila lo Yesu le ta tu te ia. Amen. Ia vi ia le tu ese le ese malele yo le atua o lo tatu talitonu iai matato ya matato fatu tua fu iai. Praise the Lord. Ya vi ia leli ataro fatu na pale mal tatu ainga ia ni fiafi el kung foi sa fia ngai o to mal tele le mau men le yaso ia le foi uma pale mai ia matato fe lo fia ia fa manu ina le so for tatu tapa o siri lang ape ye so to pale mal tatu ainga. Praise God. Ya fatalo fatia anatomia mai mo mai lauli America Samoa. Ya vi ele tua fatalo fatia ni fiafi ya Montesio fale atua. Okay. Ya vi ele tua. Praise God. Amen. Ya ole tatu bola umal fatua tua. Amen. Tatu tatu umal fatua tua no se va enga fo ia fa popo so el ma fa so ni fiafi. Le mate I tu silia le tatu se fai tau Margaret. Ya matu se fai tau por tatu tu se fai tau le fia tatal noa. Ole Yohane. Amen. Ni Yohane long tau fa. Evangelia Ya Yohane. tu si masani. Tu si masani ya ole
tala no masani fo ia vi ia leli ia ile tusilea Yohane ia ole feilo inga Yohane ma talo fatu fatu ya lusi ia leli malo vi ia leli malo fatu toai pe au faiba tusilea Yohane ole tusi fo i e maka ukia fo il fatu tu na tina sia fe si fa pe fatu tu ai atala no ai uputali tonu ole fatu tu na vai mele fine wo utali tonu nei o oi ole Mesia. Amen. O utali tonu nei. Amen. O oi ole perfetta. Praise God. Ole por kalame le fia fin nei fa tua e olai. Kwa ma ngai ya ole nga ma ngai ya ole na mau ma nei fo i ole na fa ole na te inga mo tatou ni fia fi. Fa tua e olai. Praise God. Ya manino le tala o ya Yesu ya ilalo self. Talolo le south lo nginga lana ye Yesu tonu Yerusalema po Yutaia ya wa umala le la ko fo Yesu lunga le fialu Yesu i Galilea o le utu e fia fo i malona au so i Galilea ya lo inga mo fo le mission ka mai la lo i amen pare i tonu la fa nuo Israel ele ma fanya kolosi anga kaile sami pe kolosi anga yuka amen fa se anga fa le sami mate amen pi fa se anga ingale awala ya lunga ki ko fo ia lunga pia Esau o le tala le ia o le tala no na history o le tala anga po le fo tala no ile culture po le anga no ma tu mo le anga Israel usai ele kolosia se yuka ya ko mo Samaria pe afia alu lunga i Galilea po Nazareta amen e afu mai me voi le fai mai ele fe avia ia mea Yutayama Samaria so they can't cross it. Ele mafai ona lato kolosi sa o tonu e ka milo mamau anga ia fona fi au ai po o nga ke polo kangal masau ole alo fa o tanga ai po ele ku ke e ko ngal vanga amen ia awa ele mana mia ele atuai amen tawana o tana le tu ingol lang ka wanga awangi fa tato ma stopping block ia po fa tato ma ila ma e foi le ka fiel pai por e fia flow pai ai ma vi ia le tua ta wana fai ta to ia fa flow le mea o lunga i o ia kala li po kali la ia me le fia nga ia o lalo le pito i lalo ia yuta ia a le onga kong ka o ko Samaria a le mau mo le tala tu e le fe avea ia mea yuta i Samaria e le ma fai fo ko pasi mai e sa o ko pasi mai pasa sarai au ka fale o ka mai pe afio ya mane e fai tamu fu pe fa mane fu pe fa amen yone fa fai pe fa o le tala ve nemta o po le malanga i Galilea fai pe fa pelo na fai tau e au ina wiatu o ia i Samaria very simple e au ina wiatu o ia i Samaria fai ngofia ia it's a must it's a taulava amela au ia fu Yesu i Samaria ave me foi fa a fai o le fe ave ia me aiuta ia Samaria alima ele ka kaulanga u ai fai mai le tala foi fa e ao ona u ia to ia i Samaria me sa pati ia le ela vai ko paki o fieta lai po o fina ngalo tama kale pelo le melia ave ese lo melia con in melia o fa la melia ta wana flow fe awale tu le sina me isel matango fi ma ya mo klona kana le fa le isauta o le sia me matango fi na ya so se ainga se awal ku o yesu afika uti so se kalesia o fa masangia le olangan me volve me le ta te pesi tu ti se taimi awa o lo ka nyole atua ingoilo o le foi mea o le skangaka ia o fai ko o makwa pala ai fai me file mua o le bingalo tale pala ai fai me file mua makwa akala ngoange ku o ke fai ko umakala nga fai ai fai ko sa wiluma makwa musu sa wiluma fai se lenga kwa musu sa wiluma fai se tana le lei fai se me le lei ele ainga fai se me file mua ele ainga le fai me fai upo fa e ao ona u ya tu Yesu via Samaria ia Mole se polo ke lo foi mo tanga tsa ile atu e ngofo le mamalo e ngofo le me lilo ele o ile sisi ese
Ele se fefe. Ele ai ma se fefe ia te oi me fa tonu ele tu tau fai. So ele popole la Yesu. Pe ma ama yenga ia mai ka mo fa pe na. Amang ko kam Kolosia ku i Samaria mo ki ngoi fefe ke o ka wo se ma ko ngis kam ki Samaria le. Amen. Ele ai. Excuse me. Ele ai se fefe ile lofa. Amen. Ya oi ni si o ka ngo me ko ai. Ia le Fatun me e mai musu. Ya wangi fake fefe. Wangi fefe. Praise the Lord. Ya fake fefe ya kako. Amen. Ya si me o tenga mi fo ya me play fel u fenga le ma yele po e pesi nu wa. Oh kasi ma ele si me la. O fele ke au mai ia. O fele ke au mai kala ia la ku. Le ya di ele o la fa sama-sama go ka. O fai o kala bo le nga ka bo fa ya o balu lua. Ko so le la ma yele po e pesi nu ya. O pola tunu ya. Ai o me o mai pe fa mai o me tupu tai mine ia mafua mai na tupu le tuspa ia ele fa pe fa tupu ne ia ele tupu tuspa ia o ile ai na tele fo me fa pe le le tato mata po ne ia praise God ale si fo I me ale le si fo o pole fa pe mai a one ingoto le lao e tapea a one e mia nga drag se fa fita ri po se mia foi pe me fa ngale tau mo moli mai foi le fe aule ni ia wa fina ngalo Yesu wo umana taimi ai wo fina ngalo ia tafe atu le manu ia le matafe atu le lenga pe le lenga praise the Lord ele vai kang kale fa tu pe tonu le lenga na o tangata e fatua e tali tonu ile samali le lenga amen ana e fe au la fia fil nei mo o fo lo mota mo lo lawa fatua tato te o lai amen le ma fangi skanga kale fatua le me le lenga amen na ngai e palpalare loto amen ele le na ma fa ele ola tali tonu lo so I fuale atua e au mai le file mu itu tono se mea po se loto ye ya mi ia le li amen ya mana ia fa so ma pe upu mo le o talo mai ma ele po ai pese nu amen lua awani ngoto le la o e ita amen a ke lo li ma mo ko fa afia le la ala ika le skanga o mea sili an ka o tala na la ta ofi awani ngoto lo la amen awangi ngoko lo la o yese ita lo loto manga ya awane ingoto lo la awane ingoto lo la faletino awane e oti pete maliu tu lo awane yo woti petu ino ifa tu nei fa u la ile tunga ma amen o ita pe lo loto o yese me o tu ngai pe yese me o mafati ai amen amen ate longa e fa finga fa atu sa pela o tato wa o sire ka fa winga finga le pela le po pe woni e mo ia e fa pena fo ia woni e sa le fa le fa tsa inga tato tsa finga winga mai le so ato e telen me ma fa wai tele fa fita uli fa e feta ia inga winga sa le inga fa pena na e mo ia le mo lo vi tele lo ve lo tsa ia la tsa e mana ia o le fia ia cambiano ma fa ia ma e fa ia tia mai tata no tia mai fa to e tu fo wa lo te mi uma me e flow sa o ato e so se tasia ia le me tupu e me le anga tupu e no yo le stanga te le tu me le anga no me le aso ia ai o le po ia e nga e te mafuta tia mai te tata no pe ia lo fa mai wo sasi fo ne ya so tele lo taita me fa pena e tata no mai le fa le nganga mai le fa le tino ile so hani me fo tata sa valinga le nei fo I vai ta amen ia tama manga ia kele ya o le mate I tu sia le fa tu sia Ioana evangelia le uma I fo pu fa e a ona u ia tu o ia I Samaria ona watu lo le Yesu ala ko mata la ko me pingo le me lunga le me le fia lo I Galileia lalo I Jerusalem le ai ai fa ngalu sao se e camino bilo solo ku Yesu la ngali le me le kupu ile vale e le fia lo fani Samaria ma yutai amen
Ya vi ya le li fai oi fai ya matanga chai so o se mea. Amen. Pe joining se mea pe preaching se cap. Tatou tau mo fai ina ia. Fai ona tatou wa fo ia. O ta fa wana la popanga le mea. Ma ia foi lo upu ngasa. Ai la ia manga. Ma mo ki ngoa le ba. Ma to fo Yesu o lon tama o Yosefa. So o Yosefa la lo I utaya. Amen. Amen. Maria yo le tana maka vo fa fanua. Yosefa le lo I utaya. Aulona ana uso yu ia Yosefa. Ile tama ita yo Maria. O Maria ngo fo lunga o Nazareta. Me foi langa le ka fa pe Yesu lunga o ai ngolontina. Makele ile me le ki fa longa me foi le e o sami kalilaya. O le lunga I. Ai me le kupu ile balia. O le ai alu tsana le. Ai me le kupu balia. Amen. Walu solo kala le. O fe wa solo Yesu. Ai esa o kala le ya e mai give ke e me le happen. E me le kupu ko happen il balia. Ya vi ya le tua. Amen. Manga ia o fe awale tua ni fiafi. O le fa tua e ola. Amen. Amen. Si ilan foi tau ia uma tala. Mar tala ia wa afeso. Afe ange, afe mai. Ai taua ia o le vaenga lea. Si ilan foi tau foi pasuma liva. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Foi pasuma liva. O fai mai le fafine ia te ia. Leli ie. O ohilo nei. O oio le perfecta. Amen. O we loa. Amen. O tala tuspa ia esele talia, esele iloa. So now she knows. Ua ia iloa. Ilona loto. Yesu lea. E kukusale leia le iloa malu fatua tua. Amen. Amen. E tu tusale le ilo iloa. Malu fatua tua I lea tua. E ke loa le sua malie. E te silafia loa le tamau ainga. Malololo sua malia o tatou I faolo Yesu Keriso tawala I lana upu. Male maftanga lilo male anganga pa ia. Ke lola oe. Le koe solo vi. E le koe solo muti. Amen. Amen. E le toe solo muri lo tangata. E le toe bai. Amene. E le malue lue lo talitonunga. Mai e le toe ya. Praise the Lord. Mai e le toe. Praise the Lord. O le wingo le talafo I lele. Le koe honge fu lo wainga o le puna no maua ne a swa ngota no mai ia iriafi o ka se manga what a word honge a fa nga mai iriafi puna o le honge o le ale ko ia se honge tono lo wainga e le honge na le mia ai le nga e koe umang mia ai o kele mia ai o ve ma ko ngi samo su sale masangi melo peke fa ua mea ngai runga ma kono sale masangi mea io ka sing fa mo nga o ko New Zealand e se ka kungi fa mo se ka sing fa mo ama trade fa mo ke mi la ngia ma ko sa mo ni e mo so fo ri on fa ua ki e vo ka vale e le toi onge tato o le runga le la nge ke le mea ai ma ai e ai al me onge ai me tu sia osia po amos fai mai amos mai amos ia e o mai kai me ongi ai e le ko e ongi se me ai po se me inu ai ongi le upu ale atu ia fionga le ali amen ia o le ka mai ka ira le nga ko Yesu e makwa au le le yo kengi ko baba ai e kengi e mawa male ia po tamake le mawa u makre e mo le au le leo tama tai ave me olana lua e utu vai olana lua e tine utu vai ia ai ke sila la ia au le le kenye uku vai market e onge kenye e ko se au le box ai e male ai wa manga ia kenye pe inga ia ka vi o fo inga e pe ye ka vi o mai ia samalia ngi o e mai e kama ia ale mele ko pulkengi onge fatutu amen ia o makwa val pa o skengi me tau fatutu e le peila o kengi le ai mai makwa firebox fire te jonu fire fatutu e te lo ale fire fatutu mele a ke lo melo sei ia ia le tua amen praise the Lord ole o infa so lu mo tatu praise God ia vi ia le li ole
ele ia fa tu te ni le sa we tu mai tatia ia ni si me la ngai fai la ngale ka ku lo ha ku le ola fa tu e ola fa tu e ola. Yes, she's still alive. Amen. Ola e ola. Amen. Ola e soifua. Ola e ola ma loloina ai keilo makua o ki le anga le anga. Ama. Amen. Ole me ki sila fia ile o ki o le anga. Como pelo. Me ole sa o ia fa finge me o kalu. Ai kalu. Ya me ai ngo kalu ko me ka uki. Amen. Praise God. Ese foi ficar le tin e te o fu tanga tama interpretation e tu o ia nga pa ia le upule ale tua. Pero le peis le matal no ele fa fine ile ola fa tua. Wa ile ka ke ngele malona iloa o Yesu ke riso. O yo le alo le tua soifua. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bi ia la tama Saulo ma Yesu ka mo le kingi. Anga ia kala Yesu wa fa kingi. Amen. Sao ele so tane. You don't have a husband. I lima lenga imianga yake oi. None of your properties. Ele own oi, ele yake oi ownership o meanga. Esel me yai. You lata leo tangata le fatua tua. O lata leo tangata o hola pe litino ya mafa pena ona Amen. Sauli kenge makua o kirianga. Alima, eke fie pa ile ba engori. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Yeah. Yele tu. Amen. Ya mana ya mata upu ni fia. So le ya ufo ia I pe tato fai tau fai tu sia. Wa ese lava ia pe fai na ta wa ese lava tanga ta ile la to fai va ai pe ta le ting ne ya. Ta ta ia le history fo ia ko ta la no ting ne ya. Wai esa oi no winga ai se le yo fo. Ola na mi ole le fe va I monga ia ai mai tau te tanga ta. Pali fa ko le avio. Ola ya si ka mai. Ola ngai ya o pe yang o ngai lo la ngai la no langi aya na tele lo o yai le siliatu o lo yai le siliatu le la na la fetau lo ma la fetau lo ma Yesu lo ngale vai ka se ma ngai fo ya ku sai ya fo ya lo fetau tu fo I le mata upo ele ave fo ele tene lona manatu yana mi o ma me pe mata muli ila na tala no ya Yesu Lana fa ina ia tala no ia Yesu awa te falo ngatu le ai o la ko ilo le sila fia Yesu me umala tano me Yesu sa o le fa mai o tani na ia te o la tani fo ina te na te luona no fu fa mai ele ai Praise the Lord. E mau tino artini. Amen. Ele iso na mana o sa ia Yesu li tino. Amen. E mau tino fo li tini. E ala mo ba ko ele iso na mana. Ang la wo le kinge ele o sea. Ele Samaria Yesu. Amen. Ai o le pawa foi le Samaria kingi se o le pawa fa fingi foi ngale fiu ka fiofi. E que no foi mel fa fingi. Ia, que no foi. E que no foi mel fa fingi. Angai lo singa me ai ba ile alu tini mo. Bisa nga sawa fingi mawa Yesu o Samaria ai ba ile alu. Amen. Ole yuta ya ai ba ile alu. Pe ya o fa fingi anga mawa fa fingi o singa ba ngwa ai ba ile alu. Oi, o la lo me fa ngole vai. A veces mai se ia le ma fofau. Ya vi foi o fingi e que é pe ala ku fa pe. It's a ma to family e le fi tawilo su mai e va se vai inei. Na te lo tapu ma e tapu ye foi ya tapu banu. Oi que lo me lo fingi o ye le mawala. E fe le alu o ke lo ma ku ya Yesu ya su. E fe le ke lo ka la fa ya Yesu. Wala wo ye lo. Ia crown se tu wai fo ia o la ia me fo na ma wa ai na ia fai tio ia po na ia fo I tala no ia Yesu ia vi ia le ka kia sa mo le tene le aso ai sa o kalma mai e se me manga ia me mali le ngo ko va ai ko yang o le sa we u tu vai na sa o kala mong ia tene le sa we e ke pe ngo va ko ke interpretation ia ma isi anan sa u te milia e tu tono le la porque mire su el micha porque mire su el poi ya lo se falla tu pa le fa ta wa tu le fe lo la fa ta tu sa we tu vai sole ai sa al mo le vai praise God ai scusa na sa we tu vai amen ai sa fia ingu vai el ba kuma Yesu Cristo
Pena fo ni fiafi. Tatou fiafi inu fa tasi le vai o le ola. O Yesu. O ka ko kali ko mula ia. Ele ia se vai o ngi o langa fa tu salia le vai o le ola le vai lungo le au mucho le vai e le na ye tini le. Amen. E monia o Yesu ke risolva yola. E monia mfa maoni o Yesu ke risolva yola. Wale fia ka mafa ka mai ka ia nga vai ngesau yasu. A ua yo. A ua sau le ia ma se nga markala fo ile le tunu. Ka ngulo mang wao pa se ko papa. Amen. Tau nu o le vai o le ola. Le ai lo le vai eli. Amen. Ia yo upole aku. O pungia vai ali a lewa ka lava yola. Amen. O upole atunu. Ia vi ia le li o kare makaukia. O kare le ofofongia fo ole upole atua. Ele ai se vai silio na emali ai. Amen. Ele ai se vai fo ile kengi. E lima lika malolo. E io lima le poi al kengi. Solo na manatu le ia. E mali masani no share ai fo. Masani tatan no ai na yuso au na mana yuso matu te fainga wenga. Aku sorry. Ke we manga ko lau kupe fa mari e loko. Ke we manga ko o lau fanga we mari e loko. Ke we manga ko o lau sau e vai lau falenga fai lau ma losi e mari e loto. So le vabe ia nga passion nga mea. Amen. Le vabe ia nga monga le umanga fai lau fale. Pe uma pesi mas kau sango e mika lau fale. Uma nice. Na ngotara tus pa ia le se mea fo la la. Na ole ua talia Yesu ave malima fa aula wali ua. Ave ia matangata fo. Yo me fo na. Pe yo finge lea. Fa manatu ia mandielo na loto ia na tane ia lim. Amen. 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 Le ai. Olo o iai le vai fa mandielo. Olo o iai le vai chika pesi. Manga ia speselia. Ia vai isi sio. Eso fa so ai so ai. Tu va ta po kana me pesi. Amen. Ia wa foi lai me tu po ile fa fine le wa ayano se si fine ile toinga o langa lai o lai me fa tala ya tu Yesu fa pe mai wa nga va ya ai fa ta wingi pena na le tala ya tu Yesu o se inu le vai o te avatua ile to fie inu ia ma ve na sin ki le loto fa fine na te lo ai sa o lan ilona o langa lai o lai alai tau ia sina tali tonu ai po mana o ngale tino yo penga mo penga alo de kingi mo sang kupe mo ai fa alena fetala ya to Yesu fa mai o le vai o te avatu le to fie inu le to fo i mai te asu vai ia ke longa nga va venga nga pe to ma lo silon ba lona tali tonu mo lona fa tu ile tu amen mana ia ole upumonia ia o Yesu ia li fa penga Yesu o sea na manino fa ko fa e ao ona ui ane o ia longo winga it's God's will o fi sorry ke roinga e ka kale o ai akule fatalo fa tu ilo sunga ili sunga fa fianga inga Sarah ma lole I fountains of blessings ya talo fa ilo sunga fianga inga fa pel fa tu ia fo wina bi ia le ma lole fo lo mon wia ia bi ia le tua amen. O le aka maki kalkala ngoa le whaatua le nei le teine le lungo le vai Samaria. Amen. O le lau whaia koe o Yesu sa o aia ngalo e fia tau mawhai se vai. Mai, o le fina ngalo ta mana alua Yesu. E alam whaia fia tau mawhai vai. O le kaimi leo, pe mai tala tuspa ia. O le ave Yesu, po o tule Yesu, ona so a maini mea ai. O e whaatau maini mea ai, so o le taimi o le ngā lala. I o le kaimi o le fōlaunga. O le kaimi o le sabalinga. O le fia kuri lunga I karilaia. Ia le whai te whaafonga le taimi. Yo le kai mole uri. Ya o Yesu fa ma o so swangi mai po Yesu. Nei o pastor ai comment mai when a sawe aso vai. A somebody alone heart. Ya o le upo fa ya lo ala o po fa kan iki. Sa ola pastor fine sai pipi. O le upo fa te ni ti fo I sala fa. Ai mai. Nga wa ko ya ki afi. Ai o aku ngo mas. Nga kai mam kil fa nga yo ko mai sela afi isi. Ai aku le fa le umas o mai ele mo le upole tunu na watu ya atiafi ai watu no mas papena fo ilas ka mai ka ingalea na sawe ya suvai ya le fa mai sunga le fa tonu ai sa malia lo na loto ole talitonu ile ola e fa baba ole talitonu ile mama hey ile ola
why they all life above. Didn't believe, heaven everlasting life. Didn't believe into the Father and the Son, in everlasting life. Didn't believe, heaven everlasting life. Didn't believe unto the Father and the Son, in everlasting life. Kembali mangai. Ole tali tonu ile tama malealo. E mawala le ola e whamawak. Praise God. Exactly. Ole mea nana tupu tama ita ilia. Tali tonu ile tama malealo. Tali tonu ya Yesu Keriso. Wae lua le leita unga tama ita ilio Yesu. Mo o tali tonu. Mo o wiloa. O el Mesia. O tali tonu. O el Profeta. Amen. Wakali kong was kamaika. Ya batalo fatu se o lo le yaku makelanga. Ya oile fatalo fa meta ua vi ile li. Juliana sua. O ya batalo fatu ya. Talo fatu ile ufiong fa tu Juliana ya vi ile li. Fa tai pale mai ya vi ile li po inisio pale mai o tatu aim. Fatalo fatu ya Edla Lau, praise the Lord. Fatalo fatu ya Augusto yo sua. Ya talo fa vi ile li. Praise God. Amen. Praise the Lord. Ya vi ile tua. Leo kako yai I tala le ala bata tu te yai I tala te mai ta ile. O kase fa tua. O kase kalikong. Amen. Ane mema ka ukia kalikong le ka mai ka. Ole fa fose eskengi. Esi kengi ar kalikong ya Yesu Kristo. Ole na te manatu wa yai listangata. Ngofu mo le bang fia ale fa mai. Ke longo ngai kusoliskan kapia na ya or kapia ngope fa ke le lu. Pe mai kwa mo lo kapi yang pe amongi masinga seivo. Ringa wa le loku fa kwa fa mai nga pe ali pe ai ba masing. Wa ba ia ile pa sisila ia ile tamai tai. Le fo wa ia ile tamai tai. Ile pa tai. Ya sekeng. Amen. Iki o Yesu lunga sa tu. Amen. O le aso nei tate fe lo ia ma oifia. Pa tasi ma oi lunga le protection. Ile ko ku sekeng. Amen. E fa pena le loto fa tua. E va penale lo tu tentun fatalo fatu te ya au ya vi ia le li malo vi ia le tua e va penale te tono litina. Right now manguia ya no lo tu. Amen. Or kama ikailea or kama ikailea na fuai ya fatalo fatu ya Elijah vi ia le li ole kama ikailea na fuai ono ole manguia I tono Samaria. Wal fa si ungal mta upulia. Ona alu le ka mai ka ile longo lo na. Ba ia wingol kan ka fa tua. Before ma mele fight. Ama fa tua ya tama. Maua ma wa amen. Le nganga pa ia mal so ani me nganga pa ia. Ia ma kile ngo ma u. Ma ma le la ba ni fi ma mai fo. Se I longo atu. E yai. Le tangata wala fa ia se me pe tala le tama tai. O mai ka ko wo ye ka ngaka le buka u mai. Ia nga fe ka wa. Ina mai ia, ina va ai le tangata, wana ta ua mai ia te ao, mea umalava ua o fai. Apena umal ma mele fai le o le keriso e a lea. Pinga umal ma mele fai le fia finei. Wa ma maua singa I lo Yesu, wa ma maua sina talitonu ya Yesu keriso. Ele fai singa kalikong, makua kalikong wale mele yai. Amen. Ona mau mai lea. Wala bala awatu. E fa pena fo oi. Ele ka kaunga ko ngofo. Mawa. Ole ala kala le va o pe ke lu le aus. Fai mai ya. Praise God. Ina o makwale mafayo ngasi ile upenga. Ole ango ngokova. Wa ngeno ole bunga na fa ngame le luka elima. Wa ngeno atu nato. Ele ka kawali ngama nguya ngaka ko le meali. Ele kakau a faye kumuru mo fale o kanga kaye fa akawole aisa ile ku ngevol pu a faye mai kele ka avale ru mo fale o kanga ka fa kau aisa a faye kele o lai o isa ili faye mai pula ai makama ele ki ore kala ngaka nga faya eva e pula ai o maka e a be ai o no matua atalo fa tu tinale mafuta mama mai ali masotanga ya ayo mafuta mai o melo fa tawa Iran ya fa talo fa tu ni fiafi ya ole
o le mea matautia Amen. manguia le loto whakuakua talitonu momoe. Amen. O le kele i o kanga ka whaapea o le whailoa me le tuspa ia ka kome kaunga whai. Nga malolo fo i le tolu sumalu le a tausanga na ilunga le au vai petesa le menga whai. O ia le ngā le ngai loe whale au wharasa i o mara au kusi upu mai lako ngā lua Yesu li sapati. Amen. Awa fai me walu ka amilo maka ua kui ka ngaka. Soli. O malolo ka ngaka le ngai wha malolo au sapati. Amen. Lono winga. E le ka kaua ngaka ngal venga ka whaatua tua. Amen. A fai wa e ola i whaatua tua. Amen. And my konito. For we walk by faith. But not by sight. Ma tau te ola i whaatua tua. Amen. Ai le ola ingo po me va i mata. Hallelujah. Li ia le li sen mang ai o upo le atua. Mo e si fini. O ka se le. Wa anga pe makala ngo oi. E mo ki ngonga fai mai ya e 5 tane alien properties. Mai e 5 me nga ya oi alien me afale oi. Fa a foi me afale le ai ngai. Mo ki ngoi mi mingi fo ya ila lo ngal ku faso nga po la lo i fo le o le papakal nga. Ya liu lo ya. Sa oi la kala ko inga Fia liu lo ya kai mi nga. Ai va ai ni tina. Amen. Ai va ai ni tina. O le me foi le ni ta wo soi fuanga Paulo. Amen. Ani maku. Lango soi fuanga Paulo. Soi fuanga le anga. Amen. Ele sire anga la Paulo a me ai. O Paulo tanga tai ona inga lo na bala awina. Mai alu walu lo na tau mo fai le ngal ile onga kami e. O tala le a Paulo. En nga lue fo ilu ngolo koli. Praise God. Ona la sa wa Paulo le Cristiano. O karkele o nganga ia nganga kosoma. Pe nga umal finge lea. O ngol fa tasa kingi. Mon kuai pe va ia ko sa me kingi pe ye. Pe fide mu mal kingi ale ki o wingor kingi. Wa ke wo te I ia Samaria. Samaria loko ma Amen. Samaria loto malo. Man, later tonu. Samaria le talitonu. Praise God. Samaria ia ele wa fela ukala ngwa le fia mai fe la afe. Samaria ifo itupua matalitonu mama polotu. Amen. What does it mean by mapolotu? Afo el kala kama ika ile ngafai. Amen. Le sile me ala inka ko vesi po le sile me ala inka ko vari Yesu. La ngo fai mai o ko mai ya Jerusalem le faatanga. Ale o fai ki a oi. O lunga le maunga le ngama ke kapua ia lo mako ngama vai ele nga fai mako ma ya ko. Mau ke kapua ia lunga le mapolotu. Amen. Oka. Ia fatalo vatu. Ia le fionga ya mayava fo na tano. Fa tai pa mai tatu ainga I Tiberia. Praise God. Samaria lokuma ia fa awa o lokuma Samaria. Amen. Ia le no tala si o po tu ile po mele wala wa tsa wa fa mai ile vave ile vave no tsa ia esteni la vona fa tu avele pe yo le mele na wo le tu fa fini ai fa tolo ai fa tala tolo Yesu ya yana tani an fa pela se stanga tsa venga le lai ko ma ale lo toa me ile ya isa atenai ai umai fa le tu si ele tsa tonu aya na vave la vana tali tonu le fa fine ma fa tu ia u fa ma lo fa fine wa na le fa ma lo no tele ya lo toi foi ta la ya fa lo fa tanga tsa Samaria pele o ke riso e ale so lo ya ta la ya tu le ta la le o le ya o le mana o ya ngata ya te ya ese fa susulu tu le ta la le ma le manuia o Yesu le na la feta ya e lunga le vai ile pongi sa tele o Samaria. Amen. O kau sami sau supo mamoi. Kufa ku supo mamoi tua oi. Share. Share. So el especial limo live. Do you like to share? Share with me apone. O mawale fa mania. Amen. O le winga le fa Samoa. O soia. O le ipu mafola ipu apavuili. E asu e supo ave tua oi. Ke ringa kai mingen makokung. Le ko ya lu sei punga o pou e ke fiu ke ko fa ya kusika mai ki pe fa mai fo ya kia asuri suponga ave never ele alu se in longa wa asuri pou amen faila wa asuri pou fa manga sa moma ave tua oi a me kiri makua ipuki ele me wa batu ele atu ya te oi mai lo tali tonu mai lo fa tua mo moli atu fa asoa atu lau sa lo fa ai ia manuia ai. Amen. Ia manuia ai
lia tangata ma lia tangata ma lia tangata. O le talana le tusia, le no whaasoa I tana tuana nafi e le tai au. Talana le tusia, mo le tupu, lua le tupu nta ue lima. O nā manu o le tangata le pela o le teitai au au ngā ia. Ma le teitai au le tupu. A o ia na o le manu ia o le ali I to tonu Samaria. Pea umar ka mikikiria. Le kengia rea. Amen. O ia fo ilenga momolia. Ia le maka ukia o keriso. I to tonu. Patua tua. Ele ula se sin mel fakoku. Pe mai ia. Ele iloa ele a kengia Yesu. Whakaya iloa Yesu. E malolo ele mai. Kangoro ele kupare of. Whawhine puna toto. E si kengia. Le lau ka kokari kongu nge. Sorry. By faith. E si kengia lo manuia. Amen. E makua e si kengia pe vingola utala. E kere kau makea. E le pipine. Amen. E le pipine le whamanu yanga tama. Ali makri. Ia maka ukia lea teine. E le ingaka I nge kengi. O akuri nge kengi. Ia o ifo nge ke musu ke kāla. Si tachana noa. E le whapea pa ia koe ki kukuru ngalu e ngai kāla. Kukuru ha o ngai alu e kāla. O le mea le ke ngufu ngofu. Ia pifa ni ango ia le ngungo lui kofe malau boss. Ia. Pifa ni ango ia le ngungo lui kofe malau boss. Uku wako ai. Ki shea ai. E ke rua. Kau kia I o le lo fole ari. Mawhia la ingi misau whanga. Pea no ka male le spingsi. Ke ngai kalkala mua. Se o kala inga le mea. O le ato le whaatua tua. E o fol boss. O fol boss o le wha moe ma lo sul tangata. Pea wha pele lotul boss. Pea wha pea fo ile tali tonu pea is whaatua tua. Se lifi ele loko. Au ke lo wha iakula ame kau ki o kau kala. O na vare a e lai mai fo ia lungo lau pechi kasi pe rua pe kolu. Bi ia le li. Uma. O la wala ngā kala inga. Amen. Pei fo la nei au ngani ma le nei ngā venga tui pe fa ia so ma mori fa tai le fionga le sunga le fatonu. Amen. Global Kingdom. Amen. Share. Sa o king fa popo. Share. Mea le wa ia. O tau ma fai lava le sunga le fatonu. Ia o le fe awal tala le. Pare le ngata la ia ta tau lunga le Global Kingdom. A o isi fo ia la hata. Tau ma fai na ia o le tala le. Ia ma tofo tangata I le lolo sua malie. Matango fio lo tato li fa olo Yesu ke riso. Fa ia ma vi ingo le tu olo tu soifua. Amen. Te tau ia te ia le vi inga. Awa o ia le wo ia fa ia le lenga e nofo le leia. Le value ta ia ma Samaria. Anga ia la me na au mai Yesu na anu futolu ia. O e tapua I le atua. Yo o mai le kaimi. You're not going to worship God. From that mountain. Si fai kau ngawinga makar fa mo. Fai pue lotolu. Ai o mai na aso o nei fo iai o e tapu ai fa maoni la so tapu ai le tamai le nganga mal fa maoni awa lo sa ili le tamai tapu ai fa pena ia te ia. Worship in spirit and truth. Amen. Tapu ai ile nganga mal fa maoni o lo sa ili mai le atua ia tato. Mai fer tapu ai nga ile nganga mal fa maoni. Fai mai le loto fa tu o le tangata. Fai mai tanto lungo le tangata. O lo soifua tamau. Ia vi ia le li. Mai pa pesis fa so wa ia kua. Ia ai ko lua mi ku ka kai mi. Ia vi ia le tua. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia ia le tua. Ma e fo le fa tu le fa fine Samaria wa. Wo o le tala le ia Samaria. Amen. Ia vi tato we momoli atu se tala lele awa momoli atu se tala fa anoa po se tala tinga ai se amen aya wa uma vai nga mafaina tatu fa aso ai le manui o le to pena tau pa malo se foi ma fa aso to ni fi amen o le fina ngalo fa ina le atu mo we ma ia tatu fa aso atu le tala lele I le fa atu ma le tali tonu amen o lo fa atu mo lo tali tonu e mafaina o le ala le nao manuia o le ala le nao le whaamalolonga I tutono o tatou ainga a tatou vai le whaatau vaa o le fine Samaria ilona o langa sai ai ai le manatu tamai I le whaatau vaa ma le tu ainga o langa o lo tatou wolai ai alona manatu ia whaao laina I tatou
ia whaasawina i tātou, ia tātou iai le alofa tūno le atua, ia au alofa tūno le atua. Ona i le finangalo ia tātou whano, ai finangalo o ia tātou manuia i le anga le lei o le atua pe ona tātou whaitau i fo i ana awhionga pa ia. Ia ese atala tātou te matamata ai, a tātou whaitau i fo i, ese fo i alo na mōli ngā mai, mōli mai fo i le anganga o le atua le nea fiafia, i se upu fo i mwhaina, tātou whaasoa i le nea fiafi, amen. Praise God. Praise God. Ana ia i o le whaasoa a Juliana, sunga whatua, tā pua e mai o tātou loto. Ai ka pua e ka vali, ki whaki. Pisau e lokala. Amen. Ai ka pua e ka vali, ki whaki. What I mean? Ale anga lo ka vali nga. Ai alu le loto i tā vali. E pero le ka vali. Ale ai sau loto. Ki le o lan whasare whakari mripi fia. Amen. Amakwi. Amen. Ai lo loto. Pe tā vali. Ai mai le loko. Ki ngama ai kwa lisi kupe ai ka mai ki kongi taxi o so whasa. Lai whali carry. Lai ai futu whatasinga. Lai ai whatasile. Ai le loto. E ai le au wala e whaia. Amen. Tapu wa i mai o tātou loto. O le loto o lo i ai le taritonu. Amen. Ia wai pa wana le mea o ke no ngai ka kaunga ko kapua i ai. Wa fai mai tu se lima lon ma ta yo no fai poe valo. Amu ie loto mama la tu te lo atu le atua. So from the heart ai piwa ai mama le loto. E ke lo kwa le atua ia kapua inga. O mea uma e fai mama mai lo loto. E ke loa, you see God. Amen. Amen. E tau te loa atu le atua. Kau ke kapua i ala ma le loa atu le atua. Pe ama mao tatou loto. Pe fai mai kele sila kele iwa ai o kele iwa ai i le atua. Wa le vanga uwa ai le atua le ngai mama le loto. Le ngai fai mai le loto tapua inga lea. Amen. Vi le li. Hallelujah. E tupu le whaatua tua. Tupu le whaatua tua tau roma. Manaia. Amen. Tu se roma. Sfusu fitu. Amen. Amen. Ia, e tupu le whaatua tua i le tau longo. O na lo i fora le piko i la. O le tau longo i la li maka. Male amba dia ei oia te oe soia I naula ola so pale le samai mamoe marua bebe Tawia te oe E te tawia te oe E afua mai a te oe Toe poi a te oe O loki E te tawia te oe Tawia te oe E te tawia te oe E afua mai a te oe Toe poi a te oe O lori Sing you're worthy You're worthy
to you are all these. You deserve the glory. Salam Madrid, Faidu Pokalami, Fiafi, Yareli. You are worthy of it all. Tele tamale ni Fiafi, Faptay Nangapaia, Faptaylo, Famanatumai, Faptaylo, Failo, Mai tamale ni Fiafi. Ia faso foi mato faso ni Fiafi malo ainga lo mato tama paptai fa mo mato ainga fa mo ainga lo mato taimi mato te mafuta lo mato falo longo foi matatsan lo foi o fio pa ia ni Fiafi tai te la tama lo wanga le fa tai lo fa tasi mai lo mato tama mato bala au ni Fiafi ni fa ina yo pokalame ia ile ang le yo lo fio fa manu ia tama na yo mato ainga ngai lunga pena tafai langi vea se mamau tamau atua yo ma leo ni Fiafi ya nyai le anga le no ma Ilele pa ia laua fio tama fa manuia fo ise mana onga fa feloa ise mana onga se mai se fa fita uli tama le Fiafi o le fa atua ma le talitonu ma tutu wa le Fiafi yo atua ile anga le yo laua fio le ni tula ma yo atua ile fa manuia laua fio yo ma to ainga le Fiafi lo ma tama lo lato mafuta mai fo ile li o se mana onga atonu o se mana onga pole se fa fita uli fo ile li wana o laua fio lo mato tama mai amato veino le nava ye le to fia inu se tasi fa pena lo mato ngalala le ne Fiafi lo mato tama yo mato winu ile vai tama o le ola fa va o le talitono lo mato fa tu le ne Fiafi ye fa tu putele ina lo mato oli mal mato Fiafi tama ya o fionga pa ia le ne Fiafi mato vala au le ne Fiafi yang le ne mato ai le ne Fiafi se taimi fio le ne po fai se malo longa e ia le yang le o la o fio mato wala fai se tai mo ia vi ia pe la o fio lo mato li ia le mato tatala mo lo mato vala au fa mangalo foi mato I me mato se mo mato vai ai le ne Fiafi ayanga le mai la o fio ya te mato lo la sua fa Yesu mato wole ma vala au tuai amen amen ya ia le manatu ya wa pa pena fo fa mai atu pol kana mi le amen bi ia le tua pa tele ia ma fu mai pa tai fo ia tatu ia fa tasi le mata mo fio le pole li o lava o ia pe ya wo toi fo fa so le ia bi ia le tua ia talo mai fo mo ma o ainga ia me se fo io se mato to vini o lo nga lui mato talo fo Palo le nga fa tele lo su fa tonu ya God bless lo fa fo tu ya Sarah ma lo fa lo pela inga le kalesia mo ke wisoi mau to fo ia o le Global Kingdom TV ya lo fa nge pele to ya mana na upu ya tatu te la ngoi na male lo to fa mo la lalo amen tatu te tango fia le upu le tua ma le fa mo la lalo tatu loto e le se me la ka ko fo sia I loto o esa o lulu o fa susu o upu paulo amen le tua na te fa tu pula na ngaluenga ia so se tu so stafol kilo ia ngale le tua mo fa malo longo le Fiafi ia pa to le to fanga anga le tama mo ulu mo va mo tau fanga tama I lo to pa ia mo lo to ma ala fa I taya o mo ia pe ia te ia vinga ma te alo fa tele atu God bless you all so ifua ma ia mo via Fiafi